Báiyainore, bídiyor mazé onorá zeggúa dekór, íba óilde Nepalor mazé bodda uggúa sendha fera gorédde. Student ókkole, hoiccá fuain ókkole. E sendha fera ibá gorónor zoriya 20 zonottú aró beci youth ókkole, decóitta ókkole zan áraiyé. Sendha fera gorédde étella bóliyoré 15 zonor uore gáyel óiye. Báiyain, añára tó yián hoói fari, Nepal hoóde yián kintu ekkán cántir dec. Mogor asimbir mazé yíanor mazé kiyólla sendha fera cúru óiye, yíanor fisé báiyain ókkol diyán rizen asé. Zeén néki ehónor zeggúa hókumot asé Nepalor mazé, é hókumotor mazé zeggúa president asé, Chandra Paudel, ibáye kuthí kuthí thiañ ókkol gús háiye hoitó sar. Ze sulor mazé hóbor iín agagura social midiyar mazé soler, é sulor mazé hóbor iínoré stop goríbolla bóliyoré 2600 foijjonto social midiya ben gorí félaiyé hoódde. Yáni Facebook, WhatsApp, X, Twitter, YouTube, mucúr mucúr 2600 foijjonto social midiya bondó gorí félaiyé dé. Akír ze sulor mazé pablik ókkole, ehónor mazé uçédde jenerecon ókkole buzí faijjé, kiyólla bóli social midiya bondó gorí félaidde yían, é sulor mazé ítara rastar mazé neeliyoré hórtal gorá cúru goijjé dé eriya. Báiyain ókkol, dec duniyair mazé kintu añára dekídde ekkán jinis. E jinis yían kintu hókumotor bútore óggoi, pablikor bútore óggoi, am maincór bútore óggoi, ekkán jinis bicí bari zargói. Yían óilde ki gúcor hárbar. E gúcor zoriya kintu yíantu hoddin age Indonesiar mazé uggúa bodda uggúa hórtal soillé. Ere bútore becbák espart ókkole yían hoitó sadde, Nepalor ziyán ekkán golti asé yían social midiyaré bondó gorá, yíanor uzu icára dahár kiyá, ze zobanar mazé maincé hána sára, gúm sára, aram gorá sára social midiya ókkol loiyóre fori táke, é zobanar mazé kintu social midiya ókkoloré bondó gorón aásán noó. Ze sulor mazé Nepalor hókumote social midiyaré bondó gorá cúru goijjé, yár fore pablik ókkolottu, youth ókkolottu, eskulla fuain ókkolottu zobordós guccá uçí giyói. Ziyánor zoriya tará kintu hórtalor mazé lami aiccé dé yá. Nizor zan nasar, oinno zonor zan nasar, social midiyaré bon gorón kintu aásán noó. Yían kintu añára onorá dec yíanor mazé yó dekkílam. Kiyá dec duniyair espart ókkole, international community ókkole yían báfe dé, social midiya bondó gorón mani ze hodún hók hotá asé, ín baár kúle sáfalai noóibolla bóliyoré bon gorón. Oinno oinno elómdar ókkole yó, espart ókkole yó ham yíanoré kintu seriously loó. Sai akír e protest ibá hotodin foijjonto soler yían. Ná honó hókumotor dó bodoli féle né, yíano añára sai. Assalamu alaikum.